Ubugesera ngo. Think say they why? We ni sawa muta. Jesi sawa. Ugize Ubu ni ibintu biri sawa. Uratende. Jewe ngaha. Urazi kajya gasheshe kajya kabu burya bura burya biharage ajya amateke nazanye ngo ni umugore. Ubugesera ngo. Ngo ni umugore. Umugore niwe yahindutse amateke n'ubumaramasenge. Rindira. Tureke kunzanira amajambo menshi urazi ko nca ndagutabira. Ugize ngo jewe rero. Ah, subiza ubwenge inyuma uvuze ngo wacugira hano. Rindira reka tuya basi subira iwanyu ureke kuntera ibibazo. Nifitiye ikibazo nawe uriko uraza wongereza. Urakabaza mu wa mbere niwombaza je nkakwishura. Ivyo ati we. Madame rero aha tumaze indwi tudacana uwaka Uba iwabo. Ubu rero yandoza buri munsi mu gatondo mbyuka ntiyegura aho imitsi yafatanye amagufa ntakidensitara neza. Kubera utagiheheta n'umugore wawe. Kora abaporoporo ntumeneka amaze kuno usa nabe. Ejo bizi None wewe nibiki? Ikiro c'ubuhoma. Man urya rero abagabo bagendana ibibazo. Reka rero je ndaguha umuti waho ubabara mu mugongo hose. Wowe ukoze ni kuri kw'Imana. Je rero uwo muti kuguha. Ego. Ntiwiyumvire ngo ni bwa bwana. Nubwo naho. Sindagutumye ngo uje guheheta. Genda ufate ukubite dushe. Kirazira. Nkubite dushe. Ukubite dushe nk'igice c'isaha. Jewe nkaza aho ukambwira ko utarakira. Nke yego. Ukambwira ko utarakira. Ehe. Mama yangu je ca nemera ca mvuga ati iyo ngwara urwaye si corona. Nibaza yuko urwaye inzoka Nuko Imana nange ndagusezeranje nigahamitse amadibadorongodongo nyamusunikwa isatsi bantega Imana ikakibanduka turakazuye pesa umwana yabitoye munsi y'igiti nkivuga singitana ngo ndagusezeranije ivyo bintu ku mvura nyinshi nyinshi yo mu kanwa jewe genda bikore umuti mbariye ko bihera 0 segonde uza gusanga nakoze. Wewe. Wavuze mu mutwe handitse genda ufate dushe uyikubite ikintu c'isaha. Urakoze reka ndayihera ubunyene. Uratende. Hanyuma ikintu narije kukubaza mbe baba barangije akazi hahandi hariya hepfo. Ahubwo bijya bihungu n'ibirofa vya ba nyina inamaze ngo umusatsi ntibara. Wewe ukore we ndabona umenga urahangayitse. Ewe ngo ubanze untere iraramforo ninjire mu nzu ntore inkoni. Umenga umenga uri igisate c'igiti. Urakoze genda rero. Ndanagenda we uzokwicwa na sida. Wadushe nije nakubatse uranyihanganira ngiye kugukubita bambariye ko ari wowe uri umuti rero kubera ko madamu yandoze bambwiye ko nkubita wewe unyihanganije nakubatse niwasambuka nzokubaka iyindi 1 2 3. Ya. Umujambaye ni wo canke si wo? Ewe ingo ngaha ewe ukandangira umuti nibaza ngo uri umugenzi. Ntabwo ibi bintu uriko urakora jewe nivyo nakubwiye ukora. Uremeye nkubite dushe. Baguhenze. Ndagukora mu maso ngo sinakubwiye ugende kukoga dushe. Wowe wambariye fata indobo y'amazi ngende koga dushe. None nakubwiye genda ukubite dushe y'amasaha abiri nakubwiye uze kurwana na dushe. Yo. None we kubera iki wabipfunyitse? We bakuroze vraiment ntubeshe. Urazi rero. Je ni umugenzi wawe. Wewe nturi umugenzi. Ewe mwana. Ni umugenzi utakwiye kunyihakana. Amaze Si wambariye umuti. Sinavugana nawe ikintu. Nta kibazo, naturubuye kabutindi kinge ndawukeneye ngaha muhira, nyarutsa 0 segonda naru. Bose nashitse. Umujinga nuyu sha. Niache weye. Akazi nakawe. Ubugabo bw'ubuhimbiri buvumbuko nyene. Ona gatware muri wese.